Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, dixit Marta Diezum, Dominus, ipuis sic, frater meus, fuis et mortus. Sed et nunc scio quia quacumque proposeris ad eum. David tibi, dicit illi Iesus, resurset frater tuus. Dicit ei Marta, scio quia resurset in resurrectio. Those who believe in me shall never die. Dixit Iesus, ego sum resurrectio et vita, qui credit in me, etiam si mortus fuerit. Et omnis qui vivit et credit in me, Lazarus, non moriretur in aeterum. Come out! Credis hoc, ait in Christus filius Dei mihi, qui nunc mundum venisti. Verbum Domini.